Ngaˬ hehnˇ awˬ lehˬ, nyi hpu teˇ maˇ lehˬ a yeˇ yuˬ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hehnˇ awˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ teˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hehnˇ awˬ lehˬ, yonˍ chi teˇ ceuˬ nawˉ ve teˇ chaw liˇ te maˇ g'a. Yonˍ chehˇ pa taw htaiˍ hkawˇ ceh g'a cawˬ g'uˇ ceh a yuˬ ciˇ chehˇ a mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ oˬ g'uˇ ceh a yuˬ ciˇ chehˇ ceh a, ngaˬ hehnˇ a htaiˍ hkawˇ g'a ceh a. Hk'e te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˇ te liˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ lehˬ hpehꞈ cawˇ g'uˇ ceh a yuˬ ciˇ leh te chehˇ ceh pa taw leh Haꞈ te a viˉ a naˍ chaw paˉ leh leh hu a haꞈ teˇ pawˆ chehˇ sha chehˇ a laˇ k'oˆ leh tawˇ kawˆ yaw chehˇ ceh a oˬ. Golden Lahu Evaro International teˇ hpaˍ Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ te leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ geh leh teˇ nyi piˇ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, k'oˆ hk'e te leh yuˬ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a sha sha, tcuh kiˇ naˍ jaˇ ceh maˇ heˆ, hk'a sha sha na leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ te tawˆ chehˇ ceh awˬ yanˇ gaˇ ve ceh a oˬ. Haꞈ te awˬ chaw paˉ viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ nyi teˇ pawˆ liˇ a nyi bon moˍ heˆ leh yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e te leh yuˬ ciˇ chehˇ cawˬ le g'uˇ ceh a k'oˆ a gaˇ ceh a oˬ. Awˬ ceh maˇ k'oˆ ve, k'oˆ laˇ ceh awˬ yanˇ ngaˇ hkawꞈ hkawꞈ hk'aw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 2017 hkawꞈ hkeh htaˇ hawˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ceh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi awˬ hkawꞈ hpiˇ sheˍ hpehꞈ ceh awˬ lawn g'oˇ ve, Protestant teˇ hpaˍ 500 hkawꞈ, a viˉ a naˍ caˍ bon teˇ hpaˍ haꞈ pehˬ tawˆ ceh awˬ yanˇ 500 hkawꞈ gaˇ ve ceh a. Yaꞈ nyi chi nyi hkawꞈ 2023 hkawꞈ a ca shawˍ ve lehˬ, a lehˬ 500 nawˬ hkawꞈ hkawꞈ suhˍ hkawꞈ gaˇ ceh a. Hk'e ceh te leh, awˬ hkawꞈ hkeh ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maw jaˇ ve ceh pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ paw a ceh chaw teˇ hpaˍ, laiˉ co e laiˉ co ve chaw teˇ hpaˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ yuˬ ciˇ chehˇ ceh liˇ yuˬ ciˇ chehˇ ceh liˇ maˇ shiˍ ve ceh yaˇ. Hkriꞈ yaˇ g'oˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ lo, a viˉ a naˍ awˬ chawˇ paˉ caˍ bon teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ hk'e te leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve chaw le g'uˇ ceh liˇ naˍ maˇ g'a ceh cawˬ ceh yaˇ. Haꞈ te awˬ chawˇ paˉ viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ nyi liˇ teˇ pawˆ awˬ lawn te ve a ca daˇ leh, a ceh a k'oˆ a gaˇ ceh yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ la piˇ hk'aˇ nawˬ awˬ hkawꞈ 1517 hkawꞈ htaˇ hawˬ, Martin Luther yawˇ a viˉ a naˍ caˍ bon ve leh, pa pa lo teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ haꞈ pehˬ tawˆ g'a ceh awˬ hk'aw lo, Martin Luther hehˉ teˇ hpaˍ leh yawˇ hehˉ hpawˇ ve awˬ g'aˇ luˬ maˇ te leh yuˬ cehˇ ceh ngaˇ ceuˬ cawˬ ceh yaˇ. Protestant awˬ moˍ g'oˇ ceh, chi ve ngaˇ ceuˬ haꞈ yuˬ ceh chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ceh yaˇ. Hk'e ceh pa taw leh, chi ve ngaˇ ceuˬ aˬ htoꞈ aˬ htoꞈ cawˬ cawˬ le g'oˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ cawˇ ceh yaˇ. Awˬ ceh maˇ ve a nyi nyi g'a leh a te chehˇ liˇ liˇ ve ceh yaˇ. Hpaˇ tawˇ hk'aˇ nawˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hehˉ yuˬ ciˇ chehˇ ceh yehˬ hkawˇ dawˬ luˬ maˇ ngaˇ maˇ cawˬ ceh yaˇ ceh. Yehˬ hkawˇ dawˬ luˬ maˇ ngaˇ maˇ g'oˇ ceh a, yuˬ chehˇ ceh yehˬ hkawˇ dawˬ luˬ maˇ ngaˇ maˇ ceh ve, aˬ htoꞈ aˬ htoꞈ cawˬ le g'oˇ ceh teˇ yanˇ awˬ lawn teˇ maˇ, ngaˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˬ haꞈ leh a g'aˇ va leh yuˬ chi yaˇ mehˍ g'oˇ ceh cawˬ ceh yaˇ. Ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ i hehˉ na g'a ceh awˬ hk'aw lo, kanˇ paˍ hk'a shuˍ a cawˬ viˇ chaw mehˍ g'oˇ leh, jehˬ chiˉ ca pa taw leh, yawˇ hehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hehˉ ve teˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ve, g'aꞈ teꞈ hk'aˇ ve haꞈ, a nyi g'aꞈ te maˇ g'a ceh pa taw leh, hpaˇ tawˇ ceh yaˇ. Hk'e ceh pa taw, hpaˇ tawˇ ceh hpawˇ awˬ lo naˍ baꞈ teˇ maˇ i hehˉ yuˬ ciˇ chehˇ ceh lehˬ, Liꞈ hpu chi ve teˇ maˇ leh haꞈ kanˇ paˍ cawˬ cawˬ leh, yawˇ hehˉ yuˬ cawˬ g'oˇ ceh haꞈ k'oˆ ceh yaˇ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ awˬ aˬ htoꞈ le g'oˇ ceh teˇ yanˇ, a nyi teˇ hpaˍ awˬ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a ceh a, G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ haꞈ pa taw leh, a nyi htaiˍ hkawˇ chi haꞈ g'a cawˬ g'oˇ ceh yaˇ. Aˬ htoꞈ te leh a nyi htaiˍ hkawˇ hk'e k'oˆ le g'oˇ ceh teˇ yanˇ, i hehˉ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ a leh maˇ heˆ. Yawˇ hehˉ te tawˆ laˬ ceh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uiˍ ve haꞈ liˇ maˇ te ve, a nyi teˇ hpaˍ yuˬ ceh awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawˆ haw g'oˇ ceh a i hehˉ k'oˆ te yaˇ. Hk'e ceh pa taw leh, ca leh g'a k'awꞈ k'oˆ ve awˬ bon awˬ shiˍ haꞈ pa taw leh a nyi htaiˍ hkawˇ chi g'a cawˬ g'oˇ ceh haꞈ k'oˆ piˇ ceh teˇ yanˇ, sha leh teˇ maˇ, yonˍ chi teˇ maˇ leh pa taw leh htaiˍ hkawˇ chi g'a ceh yaˇ g'oˇ ceh haꞈ k'oˆ te yaˇ. I hehˉ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te laˬ ceh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ceh yaˇ leh, maˇ shiˍ a nyi Laˇ huˍ hkawˇ hk'aw lo พินัก k'oˆ ce, พินัก k'oˆ ce chi ve aˬ htoꞈ k'oˆ ce le k'oˆ ve, yawˇ hehˉ nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ ce teˇ yanˇ, awˬ ceuˬ chi ve ha liˇ te leh te g'a ve nawˬ hteˇ mehˍ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ce haꞈ, liˇ yawˇ hehˉ k'oˆ ce pa taw leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htoꞈ aˬ htoꞈ cawˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ, a meh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve, a nyi bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ nyi g'a leh te chehˇ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ ve yawˇ hehˉ ve awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ haꞈ te maˇ biˇ ve maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ ce. Aˬ htoꞈ aˬ htoꞈ cawˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ, cawˬ maˇ ce ngaˬ nyiˇ ceuˬ shehˉ ceuˬ k'oˆ a g'a, awˬ lawn teˇ ceuˬ a nawˬ htaiˍ hkawˇ ce g'a gaˇ ve yuˬ chehˇ leh maˇ heˆ awˬ mehˍ nawˬ hpu tanˉ g'a ke law mehˍ. Nawˬ htaiˍ hkawˇ ce g'a gaˇ ve yuˬ ce teˇ ceuˬ leh maˇ heˆ awˬ mehˍ nawˬ G'uiˬsha ka liˇ hk'a shehˉ g'a te law mehˍ, bon liˇ hk'aˬ hk'e g'a, bon yehˬ lo hk'aˬ hk'e g'a k'ai law mehˍ. Hk'e te ve, shu kanˉ te yehˇ ce awˬ hk'aw lo liˇ nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te ga ve law mehˍ. Hk'e te ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yeˬ la mawˬ la ki teˇ hkaˇ le le lo nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh nawˬ awˬ yanˇ cawˬ ce teˇ yanˇ, nawˬ veh k'ai jaw k'ai maˇ g'a-oˬ mehˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ te yaˇ, พินัก k'oˆ ce chi ve haꞈ g'a te ce te g'a ve ce chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve, yuˬ liˇ htaiˍ hkawˇ ce maˇ g'a-oˬ k'oˆ ce pa taw leh, hpaˇ taˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yuˬ chi teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ ce awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le te g'a-oˬ k'oˆ ce yuˬ ce te yaˇ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ haꞈ g'a k'oˆ ve, hpaˇ taˉ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ ce ce yehˬ hkawˇ dawˬ ve maˇ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ le k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ lehˬ a haꞈ yuˬ te yaˇ-oˬ k'oˆ ce yaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ haꞈ lehˬ yuˬ te yaˇ. Aˬ htoꞈ te leh hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, yawˇ hehˉ ve Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ-e te leh, Peˍtruˆ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh hk'a shuˍ kanˇ paˍ g'a te yaˇ. Peˍtruˆ-oˬ, hawˉ meh-oˬ, hawˉ meh shiˍ chi teˇ maˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ tehꞈ te yaˇ. Ngaˬ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi ve Sawˉmawˇ miˇ lo ve kanˇ paˍ maˇ heˆ le, mvuhˇ naw ma ve sawˉ maˇ heˆ le, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le a te chi teˇ yanˇ mvuhˇ naw ma lo le a hk'aw a piˇ ce yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ, hk'e te ce haꞈ k'oˆ ce pa taw leh Peˍtruˆ haꞈ liˇ g'a cuˇ lawˬ k'oˆ ce yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh maˇ heˆ. A nyi teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a awˬ mehˍ Peˍtruˆ maˇ heˆ awˬ mehˍ Peˍtruˆ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laˇ g'awˇ k'oˆ ce haꞈ tehꞈ laˬ te yaˇ-oˬ. Awˬ lehˬ miˇ teˇ maˇ yehˬ hkawˇ dawˬ lo maˇ ngaˇ maˇ teˇ maˇ aˬ htoꞈ le k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ lehˬ a awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˬ k'oˆ ce haꞈ, a nyi tawˉ paˍ teˇ hpaˍ oˇ ve haꞈ yuˬ ciˇ te yaˇ. Aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha maˇ heˆ ve, kanˇ paˍ iˍ jaˇ ce awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce ve haꞈ, a nyi chiˇ iˍ chiˇ mawˬ ce haꞈ maˇ g'a cawˬ k'oˆ ce. A nyi awˬ G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a cawˬ k'oˆ ce pa taw leh, a nyi tawˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi yuˬ ciˇ caˇ ce awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo te leh a meh htaˇ hk'a gaˬ liˇ ngaˇ hehnˇ awˬ lehˬ Liꞈ hpu teˇ maˇ lehˬ a yeˇ yuˬ cawˬ mehˍ. Ngaˇ hehnˇ awˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ caˇ cawˬ mehˍ. Ngaˇ hehnˇ awˬ lehˬ yonˍ ce teˇ ceuˬ nawˇ ve teˇ chaweh liˇ te maˇ g'a, nawˬ piˍ nawˬ chi ngaˇ chi leh htaiˍ hkawˇ ceh g'a ce mehˍ. Yonˍ chehˇ pa taw htaiˍ hkawˇ ceh g'a cawˬ k'oˆ ce yuˬ ciˇ chehˇ mehˍ. Awˬ leh teˇ maˇ g'a k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ yuˬ ciˇ chehˇ ce, ngaˇ hehnˇ htaiˍ hkawˇ g'a ce. Hk'e te ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˬ ce le, awˬ kaˍ awˬ nuˉ chaw maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ lehˬ hpehꞈ cawˬ k'oˆ ce yuˬ ciˇ leh te chehˇ ce pa taw leh, a nyi ve peˍ daꞈ kiˬ maˇ heˆ leh a nyi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e te leh peˍ daꞈ chehˇ ce haꞈ k'oˆ a chehˇ ce yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le a na g'a na maˇ g'a liˇ caˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo te k'ai tuˬ haꞈ dawˇ ngawˬ leh, na g'a tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ ngawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, chi hk'e te leh awˬ hkiˬ peꞈ taˍ leh k'oˆ a chehˇ ce law. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ.